Matua rā i te kete hākinakina, he nui ngā taimahatanga ka pā ki te hunga e koke nei i te ara o ako i te reo Māori. Ka mutu ko te tīmata noa pea tētahi o ngā taimahatanga rukiruki katoa. Nā konei tā te kapa whutupōro Blues whakatau kia hūnuku te akomanga ki te kapa tērā i tōna tauaro. I runga i te tūmanako mā te whakamāmā i te ara ki te reo e whai kaha anō ai te kapa ki te whīra, ki wāhi kē atu anō hoki. Kei a Cruz Tangira ngā kōiriiri. Kotahi te aronga. Mahi kotahi ki te reo. Hei huarahi ki mua, hei tāhuna hoki te wairua. Ko te reo te huarahi ki te ao Māori, te huarahi anō hoki ki te wā kāinga. He momo whakarauora nā Te Kapa Kahurangi i whakarite ēnei akonga mā ngā kaitākaro. Hei tā te kaiako a Toiroa Williams, katahi ko te kaupapa ko tēnā. Tēnei te pou ka rūruku kia Poutū-te-rangi. He roa te wā tēnei, te whakapapa Māori i roto i tēnei ao te whutupōro. Nā rātou ngā pou Māori i karanga kia māua tahi, ā, ki te whai tēnei huarahi tō tātou reo rangatira. Ko te tūturutanga mō Zarn Sullivan, ko tōna hiahia ki te whakaora te mamae i te ngākau. It's just me just trying to pick it up, learn a little bit more and just kind of take that guilt away from being one of the older ones and not really like knowing my deal. E mōhio kē ana a Brooke Kapa i aua āhuatanga. Nāna āhuatanga o tōna ao Māori e hono nei ngā kaitākaro ki tēnā. Katahi i puta ai te hiakai ki te ako. When I shared my journey about my own reo, um, going to Te Wananga Takiura and the trials and tribulations of it, but the joys, um, it galvanised a few of the, the men to come to me and want the same. Kotahi anake te whainga mō ēnei whetū whutupōro. Ine hoki mai rā. Kōrero te reo Māori i te papa tākaro. Be able to learn a, a mihi mihi will be bloody awesome and if I get interviewed I'd love to, you know, pull it out and express my, my, um, my reo. Hei tā te kōrero, whāia te mātauranga hei oranga tonutanga. Cruz Tāngira, Te Karere.